חברה ס'קומט יום טוב אויפן וועלט פסח אויפן וועלט, מ'קען אריינכאפן Cookie Corner פאר פסח, געשמאק ס'איז אפן יעדן טאג, אבער מענטשן פרעגן וואס איז מיט פסח אליין, יא let me tell you א חידוש, Cookie Corner, די famous Cookie Corner, גייט האבן כשר לפסח delicious delicious cakes, איציק! So good to see you with that smile over here, האסט מיר גערופן אז לחיים, you don't have to be deprived פון די famous Cookie Corner אויף פסח, יעצט יעדער ווייסט פסח הכשרים, people are nervous, מ'קען ארויפלייגן די mic ל דא אזוי. ווי איך פארשטיי, איך האב גערעדט פריער מיט מיט די חברה דא, that they has the same הכשר אויף פסח אויך, דאס הייסט די היימישע סאכדעס הכשר. יא. לאמיר דיר זאגן עפעס, לאמיר דיר זאגן עפעס, usually שיינע cake, שיינע עסן, שיין, נישט אייביג taste עס אזוי גוט, דאס איז beautiful but איך זאג דיר צו, ס' taste בעסער פון ווי ס'קוקט אויס, דו גייסט ביי, דיין בארד מאך נאר איין אביסל חמץ, לאמיר דיר נאר זאגן עפעס, דו גייסט עס עסן וועסט נישט גלייבן אז ס'איז כשר לפסח, ס'איז די בעסטע הכשר, ס'איז כשר לפסח. נישט געבראקט, נישט גארנישט, דאס איז strawberry cake. Strawberry cake, oh wow. Praline cake. Praline cake. דא אלע מיני flavors. ס'האט א delicious Cookie Corner touch to it. Correct, correct, אונז גייען top top. Top top top. יא. און די מעלה איז ס'האט אסאך די הכשר. יא. So you not compromising anything. ניין, קענסט נישט, יו קענט, יו קענסט נישט. Wow. דאס איז נאר cakes. איך קען טועם זיין? הא? איך קען טועם זיין א שטיקל נאך פאר פסח? ביסט כשר פאר, ביסט כשר לפסח? איך בין כשר לפסח. ביסט כשר לפסח? מצה טאר מען נישט עסן פון ראש חודש, but וואס איז מיט cake? אפשר יא? סאכדעס cake קען מען. סאכדעס cake קען מען, לאמיר זען וואס איז דאס. אזוי, אונז האבן נאך שיינע packages, דאס איז באבקע. באבקע. קומט שיינע pieces, אונז גייען ביי דיר, לאמיר עס ארויסנעמען. געב א קוק, ביסט זיכער דאס איז נישט חמץ? האלא, איך האב דא אלעס ריין געמאכט, אלעס איז גע cover ט, זיכער, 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 אלעס איז כשר דא. געב א קוק, געב א קוק, באבקעס! Pictures doesn't do justice, איך זאג דיר, it doesn't, it does not. צום באבקע, קומט שיינע packages מיט באבקע, צום. No way. צום די famous. האלא Cookie Corner אן קיין cinnamon buns? Crazy, so זאגסטו דעי דארף איך שוין נישט קויפן lady fingers. Lady fingers? האסט אונז, וואס דארפסטו מער פון דעם? איך קויף אלע יארן lady fingers מיט די macaroons, זיי זענען דאס איז out of style, היינט גייט מען מיט Cookie Corner, delicious cinnamon buns דא, שטעל זיך פאר פסח פסח צופרי אדער פסח dessert שלחן עורך, געב א קוק געב א קוק געב א קוק די cinnamon buns חברה, delicious delicious. אלעס קומט שיין געפאקט אין boxes. So you want give somebody give somebody א gift אויף פסח, געבט א הערליכע cake. א הערליכע cinnamon buns, א הערליכע wow wow באבקעס, איציק I don't know if there's any store any bakery וואס מאכט אזעלכע כשר לפסח fresh cakes לכבוד פסח, ס'דא די famous companies וואס מאכן commercial, אבער איך וויל נישט רעדן famous companies, דאס איז היימיש, די בעסטע הכשר, און look at that. לכבוד יום טוב, לכבוד יום טוב חברה, געב א קוק, who believe אז Cookie Corner גייט מאכן כשר לפסח cakes, געב א קוק אויף דאס, וואס איז דאס? איך מוז עס ארויסנעמען, איך מוז מענטשן זעהן, ס'איז נישט קליין, ס'איז. דאס איז א tart. ס'איז א פאר, יא יא, pecan tart. Pecan tart, wow, פאר dessert אויף יום טוב. Delicious. אויסשליסליך pecan, no problem, אונז האבן אלעס. אונז האבן אויסשליסליך, ווער האט נישט ליב pecan, but יא. אונז האבן אויך chocolate chip cookies, אונז האבן אויך אנדערע flavors obviously. אויסער chocolate, double chocolate, אויס דאס, שיינע tart אויכעט, אנדערע flavors. אונז האבן jars, strawberry, אונז האבן אלע מיני flavors, strawberry, איך האב caramel, איך האב chocolate. כ'האב אלעס. סאו ס'קומט אן אזא box מיט א seal. יא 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 כשר לפסח, seal. Beautiful, six pack. Six pack חברה. Beautiful. לכבוד יום טוב. Unbelievable. און ס'גייט זיין available אין די store פון March twenty fourth, okay? Always better to order in advance. ס'גייט אויס גיין. אה! פארגעס נאך א זאך. דאס נישט. כשר לפסח baguettes. No way. כשר לפסח baguettes. וואס דארפסטו מער פון דעם? א באגעט לכבוד פסח. This already too much איציק. You're pushing it איציק. Okay. You're pushing the limits. We're trying, we're trying to do our best. Baguette אויף פסח, but you're saying you got it also. פאר איינער וואס וויל א באגעט אויף פסח, זאל זיין א באגעט אויס כשר לפסח. איציק, so again, you can order from March 24? No, you can order already now, you can pre-order. The sooner the better. Okay, we're gonna have it available in the store from March 24th. I don't know what we're gonna have in stock, but better place the order today, yesterday. So you saying pre-order because there might not be enough when it comes to ערב פסח. Correct, because the orders are already coming in. But the orders are gonna go out if somebody orders it now from March 24? Correct. From March 24 until until בדיקת חמץ. בדיקת חמץ. Till בדיקת חמץ day. Okay. I remember ערב פורים was sold out אין משלוח מנות. You couldn't get any. The sooner the better, we can pick up, delivery, however you like. Website is the Cookie Corner NY, or די קענסט call ן 718 624 1111. So again, the Cookie Corner NY dot com, אדער רוף די number. 718 624 1111. חברה pre-order these big cakes, these delicious miniatures, these unbelievable Cookie Corner stuff, and don't be late ווייל ס'גייט נישט, איך זאג ענק קלאר חברה, ס'גייט נישט זיין available ערב יום טוב, so you could pre-order now and have it ready, or you can walk in די store from March twenty fourth until בדיקת חמץ, but the earlier you come the more guarantee you'll have it פאר פסח חברה, Correct. האטס מיר א כשר'ע, כשר'ן פרייליכן פרייליכן פסח. פסח, without being deprived פון די famous Cookie Corners.